Itabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghehelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherap, asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ng bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamibi niya mo ang gabos ng mga naulakitan na sinda marahay mantulos, tawan sa muy ang grasya na maghinguwa para sa karahayan kang gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kawarasaan. Ini hinahagad niya mo, huli kay Hesu Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristiyano, Ipamibim mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibim mo kami. San Roque, Ipamibim mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibim mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibim mo kami. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samo mga puso, sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na parataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan, asin nautob, at sa imong kabuutan na ataman ng kinakban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatayan mi na ang padusang balik. Kansamong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak ng bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kami mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kansamong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ansa mong mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng parataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibim mo kami. sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw tabi. Kang presensya asin pagkamuot ni Jesus sa katawuhan. Sa Eukaristiya, sa tuyang inaako ang hawak ni Hesu Kristo, na iyo ang tinapay ning buhay na nagtataon ning kusog sa sato. Ngunya na Domingo, ang simbahan nagseselebrar kan solemnidad kan Corpus Christi, ang banal na hawak asin dugo kan satong kagurangnan. Lugod ang Eukaristiya, iyo ang padagos na magtao sa to ning kusog sa tahaw kaining pandemya asin mga kadipisilan sa buhay. Isabay man niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kahagadan kan mga minasunod. GML Review and Consultancy, Charlie Rizare and Family, Angelita Nunez, Calios Alcantara and Afin Family, Marlon Guadas and Family, Zenaida Caceres, asin ni Rolando Atento and Family. Para man sa espesyal na intensyon kan mga minasunod, Marilyn P. Velasco, Del, Calios, Alcantara, and Afin Family. Para man sa kapangheloan kan mga minasunod na kalag, Roylan, ni Rosie B. Asopardo Cantara and Family, Nana and Manuel, ni Rosie B. Asopardo Cantara Family, Fernando, Virginia, Adelaida, Juan and Gloria, Pilar, Silvia and Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito,
Miriam, kan Asupardo Cantara family, Roy Randolph, ni Bibilin Palangka and family, Yumeriano, kan Akende family, Berna, kan Vellesa family, Seriaco Jr. asin para sa gabos na kalag, ni Daphne Garcia and family, Charlie May Joseph, ni Carlo Magno M. Diaz and family, Victor, ni Marie Baliktar and family, Constantina and Manuel, kan Delfuso family, Nerissa, kan Cantuba family, Tunet, kan Dumopoy, Baliktar, and Bivar family, Charles, kan Monson family, Mary Paz, Juan and Filomena, Maria Cherilyn, asin sa gabos, ni Adan and Flor Rial, Jose and Ana, ni Jose Pinillos Jr. and family, Belardo Siños, Senior, kan Nogit family, Wenceslao and Purita, Apolinar Senior, Apolinar Jr., asin sa gabos na kalag, ni Charlie Resare and family, sa gabos na kalag, ni Betty A. Lana, Gonzalo and Vitaliana, asin sa gabos na kalag, ni Zenaida S. Sakulsan, Rodolfo, Hent G., kan Guadas family, Elizabeth, kan Serrano family, Ernesto, asin sa gabos na kalag, kan Carlos family, Bonifacio Sr., asin sa gabos na kalag, kan Azerados family, Arman and Jesusa, kan Hernandez family, Bartolome, kan Villaranda family, sa gabos na kalag, sa kagadan kang Anonymous, Caridad, sa kagadan kan Adornado family, Gloria, sa kagadan ni Grace, Pablo, kan Nicolas family, sa gabos na kalag, kan ni Marlon Guadas and family, asin man para sa kalag ni Efren, Estanislao, Selvino asin Natividad, sa kagadan kan Valladolid family, banwaan ng Diyos, ang mamamayo kan sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Fernando B. Rodriguez Jr., matindog tabi ang gabos, asin sarabay niyatong awiton, ang awit sa pagpuon. Pagkamuot sa kagurangnan, ang banwaan sa iya, tiripon ngunya, umawon, umawon, asin sa baon, Diyos sa mga langit nun. Umawon, awitan ang kagurangnan, gabos na banwaan, nirukyaw sa bilong na kinaban, ang Diyos nakaglala, ang Diyos nakaglala. Sa ngarang ka nama, as kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurangnan taan, pagkamuot kan Diyos, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa inyong gabos. Asin sa imong espiritu, Diyos maray na pagkagapo sa inyong mga tugang. Diyos maray na aldaman po, Padre. Isabay man niya itong unyan, sa misa pa, ang minasunod na intensyon sa kalag ni na Chodora, Anyano, Alfreda, Isidro, Conrado, Augusto, Patria, Arturo, Lydia, Artemio, Noel, dulot kan Florante family, asin sa kalag ni Purifikasyon, dulot kang Rodriguez family. Mga tugang ako untaan sa tuma kasalan, tanganing magkanig kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabus po kita, nagkukumpisal ako sa Diyos sa mga kamhan, Asin sa indong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos,
asin sa indong mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurang nantang Diyos. Mayarak malugod sa to ang Diyos sa mga kamhan, asin pagkapatawadan sa tumaka sa alandarahon kita, sa buhay na daing kasagpuran. Amen. Kagurangan maherakan, kagurangan maherakan, Kristo maherakan, Kristo maherakan, kagurangan maherakan, kagurangan maherakan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan buon. Ginoo mami ka, nirorokyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapanguraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, muli ka, dakula mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na kimbugtong Heso Kristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, ako ang sa mong pagimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urok, kalangkaw. Yesu Kristo kaibagan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibigitam, Diyos sa makangalas na sakramento, nagwalat ka sa mo ning pagrumdum kan sa imong pasyon, warasan namimibi kami na sa siring na paggalang kan mga banal na misteryo kan sa imong hawak asin dugo, padagos ming mamatian sa mo, anbunga kan pagtubod sa imo, ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Kanenot na panahon, ang pakikipagtipan ginigibo sa paagi nin pagsakripisyo nin mga hayop, asin pagwirik kan dugo kaini. Sa enot na babasahon, madadangog niyato na antipan nin Dios sa banwaan nin Israel, na himo sa siring na paagi, ini nagpapagirumduman sa to kan dugo ni Kristo. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Sinabi ni Moises sa banwaan ang gabos na tugon, asin gabos na pagbuot ning kagurangnan. Ang bilog na banwaan, durungan na nagsimbag. Kukuyugon mi ang gabos na pinagbuot ning kagurangnan. Dangan sinurat ni Moises ang gabos na tugon ning kagurangnan.
kan sunod na aldaw, pagkaaga, nagbagibo siya nin altar sa puon kan bulod. Nagpatindog nin 12 gapo para sa 12 tribo nin Israel. Dangan, nagkapirang mga aking Israelita, tinugo na magdulot nin atang, asin magbuno nin mga toro, na dulot sa kagurangnan, bilang atang nin katuninungan. An kabanga kan dugo, kinua ni Moises, asin ibinugtak sa palanggana, asin an kabanga, iwinirik sa altar. Kinua ang libro, binasa sa mga tawong naghihinanyog, asin ang mga tawo nagsabi, kukuyugon mi ang gabos na ipinagbuot ning kagurangnan. Kukuyugon mi. Dangan kinua ni Moises ang dugo, asin iwinirik. Sabi niya, ini ang dugo kantipan na ginibo ning Diyos sa saindo. Yaon dyan ang gabos na kukuyugon nindo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Itaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaranin kagurangnan. Itaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaranin kagurangnan. Paano kung mababalusan ang kagurangnan? Huli kan sa iyang pagkamarayon para sa ko. Idudulot ko ang kalis nin kaligtasan. Apudon ko ang ngaranin kagurangnan. Itaas ko ang kalis ning kaligtasan, aapudon ko ang ngaran ning kagurangnan. Magayon sa mata nin kagurangnan, ang kagadanan nin mga maimbod sa iya. Surugoon mo ako kagurangnan, surugoon mo. Hinubad mo ang mga nakagapos ako. Itaas ko ang kalis ning kaligtasan, aapudon ko ang ngaran ning kagurangnan. Atang nin pasasalamat idinulot ko, ang ngaranin kagurangnan aapudon ko. Mga panuga ko sa ngaran mo sa kong utubon, sa tubang nin bilog na banwan. Itaas mo ang kalis ning kaligtasan, aapudon ko ang ngaran ning kagurangnan. Itaas ko ang kalis nin kaligtasan, aapudon ko ang ngaran nin kagurangnan. Si Jesus, iyo ang pinakahalangkaw na padi na nagdulot nin atang sa Diyos para sa banwaan. Alagad ang dugong pinabulos niya, bakong dugo nin mga hayop, kundi ang sa iyang sadiring dugo. Sa paagi kan dugo ni Kristo, nahimo ang bagong tipan nin Diyos asin tawo. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Alagad ngunyan,
duminatong na si Kristo bilang halangkaw na padi nin mga karahayan na maabot. Nag-agi siya sa urog na dakula, asin urog karahay na tabernakulo, na bakong gibo kan kamot nin tawo, na bakong gibo sa kinakban na ini. Siya luminaog sa sangtuaryo, makasaro asin sagkod paman. Dara bakong dugo nin mga kanding, asin mga torong ugbon, kundi ang sa iyang sadiring dugo. Nakamtan para sa sato, ang kaligtasan na daing kasagkoran. Kun ang dugo nin mga kanding asin mga toro, asin ang mga abo nin sarong baka na iwiniri sa mga nadigtaan, nakakapabanal kan sa indang hawak, urog na ang dugo na idinulot sa Diyos, sa tabang kan Espiritu na daing kataposan. Urog na makakalinig kan sa tong puso sa mga gibong gadan, tanganing kita makapagsamba sa Diyos na buhay. Kaya siya ang tagapagultanan kan bagong tipan, tanganing ang mga tao na inapod para sa pamana na daing kasagkoran, magkamit kan panuga. Ang sa iyang kahadean nangyari, tanganing patawadon ang mga kasalan na nalapas kan enot na tipan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako ang buhay na tinapay na naghilig hala sa langit, olay nin kagurangnan. An minakakan kan tinapay na ini, mabubuhay sagkod paman. Matindog tabi ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Ikaw kagurang nanandala na sinbuhay, ikaw ang katotohan. Buhay na daing kasakuran itatao sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot naldaw kan tinapay na daing libadura, an aldaw na an Kordero Pascual inaatang. Ang mga disipulos nagsabi kay Jesus, sain mo gusto na kami magandam kan pamanggihan sa Pasko. Duwang disipulos sinugo ni Jesus asin sinabihan, paduman kamo sa banwa asin masasabat nindo an sarong lalaki na may darang dulay nin tubig. Sunodan nindo asin paglaog sarong sabihon nindo sa kagarong, nagpapapot ang maestro kung sain siya makakan kan Kordero Pascual kaibaan sa iyang mga disipulos. Ipapailing nindo ang dakulang sala sa itaas, sangkap asin andam na, dangan kamo magandam kan Pasko para sa to. Ang mga disipulos nagduman, nakaabot sa banwa, nakuha ang gabos, siring sa sinabi sa inda, asin duman nagandam kan pamanggi sa Pasko. Mantang sinda nagkakakan, kinuha ni Jesus ang tinapay, binindisyonan, binaak, itinao sa mga disipulos asin nagsabi, ako anindo inian sa kuyang hawak, dangan kinuha ang kalis, nagpasalamat, itinao sa inda asin gabos naginom, asin nagsabi, inian sa kuyang dugo, dugo nin bagong tipan, dugo na papabuluson para sa gabos. Totoong sinasabi ko sa indo, dahin ako mainom kan bunga nin ubas, sagkud sa aldaw na ako mag-inom din bagong arak sa kadian nin Diyos.
Nagawit nin mga salmo, da nga nagluwas, pasiring sa bukid nin mga olibo. Marhay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, Sa giraray Diyos maray na pagkaga po sa inyong mga tugang. Tugo tinido ako na punangkuan sa kuyang istorya, sa kuyang umiliya sa sarong istorya. Some of you already heard this story. May sarong lalaki na ang pangaran Aminador. Ini si Aminador, bihira maglaog sa simbahan, siguro mga minatumbaan taon, mga 20 years or 15 years dahil siyang laog-laog sa simbahan. Kaya kulang man ang sa iyang pakaaram. Namimidbidan tabaga ang kagurangnan. Susog sa pigtataotang relasyon. Kung ay maging nagpaparalaog sa simbahan, maski an pasunod-sunod sa misa, dahil taaram. Kaya nakaisip si Aminador na maglaog sa simbahan. Paglaog niya sa simbahan, namangha siya. Magayuno na ngayon palansiring, palangikan ni kadakulaan simbahan. Tabira nga makalaog. As in, kung anong pigigiribukan mga tao, taday niya man aram so pasunod-sunod sa misa, pigaarog niya sana matindok, matukaw, maluhod. Kang oras ng kurumunyonan, naglinyaman siya. Anunaw ngayon dyan ang pigaarako. Basta halawig pa, nadadangog niya, hawak ni Kristo. Bata, so pangaran niya Aminador. Kan siya na, maako na kan hawak ni Kristo. Sabi ni Father, hawak ni Kristo, nahiling ni Aminador, si Kristo, nakapako, hawak ni Kristo, macho, nahiling sulawas, uba. Mga tugang, saro sa pinakamagayon na doonan ta, ngunyan sa pagsilibrar niya to, kaning hawak asin dugo ni Hesus Kristo, ang relasyon na itinao sa tuya kan kagurangnan. Saro sa purpose o importante na nangyari sa buhay tadigdi sa ibabaw kang kinaban, iyo na kan si Yesu Kristo dinusay niya sa iyang buhay na restore so broken relationship. Ano ining broken relationship? Naputol so relasyon ta sa mahal na Diyos, kaya halawi kitang nag-star sa kasalan. Tanganing maibalik ang relasyon, ang kagurangnan, idinusay niya sa iyang buhay. Tanganing maisugpon giraray ang relasyon niya to sa mahal na Diyos, asin maibalik ang buhay na daing kasakuran. Asin tanganing kita danay na maging connected sa kagurangnan, iwinalat sa tuya ining banal na Eucharistia, na urual daw, pigsisilibran niya to sa paagi kan pagkonsagra kan hawak asin dugo kan sa tuyang kagurangnan. Magayunon mga tugang na pangyayari sa buhay nin mga tao na ang Diyos padagos nagibo nin paagi. Sa first reading, nagigibo sinda din paagi, tanganing makipagtipan sa mahal na Diyos, tanganing mamintain an sa indang relasyon. Kaya itong panahon sa lumang tipan, ang pigigibo ninda, nagbuburuno nin mga ning hayop, asin idinudulot sa kagurangnan. Asin ngunyan sa ikaduwang pagbasa sa bagong tipan, day na madulot ning hayop, kundi sumismo an sa tuyang kagurangnan, idinusay niya an sa iyang buhay, tanganing kita matauan nin buhay na daing kasagkuran. Siring kan mga tugang, ang Diyos na igwa kita, mamumuton asin mayarakon. That is why every Eucharistic celebration, it is an expression of love of God for us. Na sa kada pagsilbara kang banal na Eucharistia, ekspresyon kan mahal na Diyos na kita namumutan kan Diyos. Di kita pigpapabayaan digdi sa ibabaw kang ginaman. Minsan may pandemya, padagos. Ang pagtao kan kagurangnan kan sa iyang hawak asin dugo. Siring kita kaan kapadaba kan kagurangnan. Kaya ano man ang magayuno na pasimbagan tadigdi sa ibabaw kang ginaman, na higos-higusan taman ang pag-attender ning misa. Kadakla na beses sa tuya, kadakol na mga Kristiyano ang lingaw na ang responsibilidad, ang obligasyon, lalo na sa pag-attender ning misa. Totoo, pandemya,
Pero kadakon lang mga paagi, may mga inibagang online mass, o pwede kayo mag-attender dyan. Alagad, sudaiman sa nang kaulangan, higusi-gusian pag-attender ning misa, tayaon digdi, ang buhay ta digdi sa ibabaw kang ginaban. Yaon sa banal na Eucharistia, padagos na itinatao sa tuya, kan kagurangnan. It is also an invitation for us to repent all our sins. Bago kita ako kan hawak as indugo ni Jesucristo, see to it na nakapagkumpisal lamang kita. Masupog man sa kagurangnan, namumuta na kita kan kagurangnan, alagad minsan minareceive kita ning komunyon, dahil lamang nakakakumpisal. Miga ako taan hawak as indugo ni Jesucristo, nasa estados kita ning mortal sin. Baka magkahilang kita ning osteoporosis. Sige ta sa nang komunyon, dahil man nagkukumpisal. Magayunon mga tugang na ining banal na Eucharistia, imbitasyon sa tuya na maging malinig digdi sa ibabaw kang ginaman. Imbitasyon sa tuya na ma-maintain ta ang relasyon sa mahal na Diyos. Because sin separate us from the love of God. Kung nasa estados kita ning mortal sin, iyan ang nakakahulang tanganing magkaigwa kita ning hararom na relasyon sa mahal na Diyos. Kaya ingwahon ta sa satuyang mga sadiri na before we receive the sacrament of the Holy Communion, makapagkumpisa lamang kita. That is the proper na dapat nagibuhon niya to sa satuyang buhay bilang mga Kristiyano. Maswertihon kita mga tugang dahil padagos kitang iniibanan kan kagurangnan digdi sa ibabaw kang ginaman. Kadakon lang mga sakramento, lalo na ining sakramento ni banal na Eucharistia, na kung sa inanhawak as hindugo ni Jesucristo, itinatao sa tuya. Lugod, pahalagan ta ini, tawan ta ning importansya, maging first priority ta ini sa buhay ta, digdi sa ibabaw kang ginaman. Tayaon digdi, an sa tuyang kagurangnan, presente sa hawak as hindugo, tanganin kita, mailigtas sa koripnan ning kasalan. Kaya lugod sa pagpadagos kaning banal na Eucharistia, lugod na kitang magtalubo sa pagkamot sa banal na Eucharistia, tanganing kita maglakaw digdi sa kinaban na susog sa biyaya na itinataw sa tuya kan kagurangnan na pano nin grasya asin pagkaminrootan sa lambang saro. Sa ngarang kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matindog na po kita sa pagpahayikan sa tuying pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong naaki kan Dios, asin namunda gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Dios nagikan sa totoong Dios, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kan Ama, huli sa iya nagigwa kang gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hala sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinapo pa sa krus para sa to, kampanahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kang ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin mamuraway na mabalik sa pagukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kanama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, Katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ning pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kang buhay sa maabot na panahon. Amen. Itinangon Diyos sa to an sa iyang bugtong naaki, tinapay ning buhay, tanganing sa tuyang makamtan an buhay na daing kasagkuran, sa bilog na pagtubod asin pagkamot sabihon ta, hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan. Hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan. An Santo Papa Francisco, an mga obispo asin kapadean sa satuyang dioceses asin sa bilog na kinaban,
na sa indang ikapamidbid si Kristo, tinapay ning buhay para sa gabos na tawo, mamibi kita sa kagurangnan. Hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan, An mga pamayon nin banwaan, an mga nagkakapot ning kapangyarihan, tanganing sa indang mamidbid asin mamutan si Kristo, ilaw, buhay, asin dalan para sa gabos na tawo, mamibi kita sa kagurangnan. hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan, An mga nagtitios, naghihelang, inaapi, an gabos na naghahalat na an katanosan mapasainda, tanganing sinda mapakusog sa pagtubod ki Kristo, tinapay na naghilig hali sa langit, mamibi kita sa kagurangnan. hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan, An gabos na nagsunod ki Kristo, tanganing sinda dumulok asin mag-ako kan tinapay nin buhay na iyo si Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. hinanyugaan pamibi nin sa imong banwaan kagurangnan, langit no nama danay mong hinihinanyog ang samuyang pamibi, bilog ang samuyang paglaom sa imo, buot niya mo mabuhay sa tinapay nin buhay, na itinao mo sa mo si Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang makakumalugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami kay raking barasan sa imong simbahan ang mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan na makakangalas na ipinapahayag kan mga idinulot na atang huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyeng Diyos. Malinigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas sa danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa iyong kagurangnan banal lama. Diyos sa makakamana din kasagkuran uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Siya ang totoo asin din kasagkuran na padi sa pagtugdas kan forma nindanay na sakripisyo enot na nagdulot sa imo kan sadiri. Biktimang nakakaligtas asin nagtugon sa mo na magdulot kay ni sa pagrumdum sa iya. Pag kinakakanmian sa iyang laman, sakripisyo na idinulot para sa mo, kami napapakusog. Asin pag iniinumi ang dugo na pinabulos para sa mo, kami nahuhugasan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangeles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos sa langit no naukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamarawayan, ding tapos na nagsasabi, Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ng mga upo, ang langit asin dagat,
sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan manalborabod ning gabos sa kabanalan kay ning mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu tanganing para sa mong maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagtuwa ning tinapay asin pagpasalamat binaak ini asin itinaos sa iyo mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin magkakan kay ini taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyo manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyo mga disipulos na ansabi, magako ka magabos asin mag-inom kay ini. Taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagod na ikaw, Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkakadanasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kakurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkadinggo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Gerumduma kakurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man gerumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Berhen na kan Diyos si San Jose, an sa iyong banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kaito pa nagpagaykayo sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na ding kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong sa Hesus Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos sa kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyoso na kaugalian, nangangas kitang magsabi,
Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imo pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Heso Kristo. Ulitas sa imoan kadeon, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Heso Kristong kagurangnan, ni ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinataw ko sa indo, hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ni ka na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. an katuninungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Magpatanarawan kamo nin katuninungan, peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaman, kahairapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaman, kahairaki kami. Kordero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaman, tawi kami nin katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, paladan, ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. kagurangnan, bako ako mayanigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanong malugod kita kan hawak asin dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkuran, Amen. hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko. Dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri, nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus, tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya, lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya, magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Kagurangan, Jesucristo, na
sinapon. Malud tabi ang gabos. Pamibi ke Nuestra Señora de Salvacion para sa simbahan na nagmimisyon. O Virgen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki ka nama, tabangi ang samong paghingowa na maging maimbod man ng mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdara kan ilaw sa kinaban, tabangi kaming darhon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikluman. Ika na nagrimpos sa puso kan mga pasabong kang Espiritu Santo, tabangi kaming maging dayupot na mga surugoon kan Espiritu sa pagmukna nin sararong mga komunidad nin pagtubod. Ibahan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kang ikatulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darhon mo ang samong mga pamibiis Ama, tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay, asin pag-ako kan samong mga kakulangan asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sa diri para sa misyon nin binaagong pangkabilugan na ebanghelisasyon, lalo na sa panahon nin pandemya asin baagong normal. Asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad asin pamilya, sa mga dukha asin hovenes, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabayi kami sa misyon, ang samong paglingkod, pabungahon. Amen. Tukaw tabi. Matinog na po kita. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming mabasog iraray kan daing sagkod na bunga kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaanino ngunyan sa pagisumaro kan mahal mong awak asin dugo, ika na nabubuhay asin nagahadi kay bakan Diyos sama, kasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Mato ka muna po para sa nagkapirang paisi. And po mga tugang an second collection para sa tinagba, tabang niya to sa mga seminaryo kan sa tong dioceses. An parokya ni San Rafael nagpuon kan community pantry para makatabang sa tong mga tugang na nangangaipo dahilan kay ni nangangapudan an parokya sa mga buot magdonar para sa nasabing inisyatibo. Sa mga interesado, pwede po kamo magtaon in cash, in kind, siring kan bunay, noodles, mga kape, tuyo, mga gulayon, asin ibapa. Darahonan sa indong mga donasyon sa opisina kan parokya, magtao susus sa indong kakayahan. An sa tong parokya, padagos na pinagahagad ang kooperasyon kang gabos sa paglinig kan sa tong simbahan, kung igwa po kamong bit-bit na botilya ng tubig, patos ning dulsi o ano paman, day tabi ipagwalat ang mga ini sa laukan simbahan. Siring man maigot na pinagbabawal ang pagkakano pag-inom nin soft drinks, juice o ano paman, mantang sa laukan simbahan, makisumaro sa paglinikan sa tong simbahan. Salamat sa mga nagdonar ka nakaaging simana anonymous. 600 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos. Ernesto and Mary Ann Reynoso, 5,000 pesos. Sariba Family, 3,000 pesos. Salamat man po sa gabos nag-aratin rin ng misa ngunyan, sa mga tugang niyato na padagos online on Facebook na naghihinyan nyo kang misa, asin sa gabos na mga nag-serve, mga nagpamisa, salamat pong marhay sa indo. Matinog na po kita. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. ido ko an payo maghagad din bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos sa magakaman huli kan solemnidad kan Paskwa asin kay rakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasalan. Amen. Siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkuran huli kan pagkabuhay liwat kan buktong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kagadanan. Amen. Mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kakurangnan, kamong nagsisilibrar kan mga kaugmahan kan Piyesta Paskwal huli kan sa iyaman sa nang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa piyestang ini na sinisilibrar sa kaugmahan sa paman. Amen. Asin bindisyonan kamo kan Diyos amang makakamhan, anama, asin aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
o'er the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills. Share the word and serve those who are in need. Let the more